Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сфӕнд кодтой экологон акци «Поделись и переработай», зӕгъгӕ, саразын. Канд ныхӕстыл нӕ баззадысты, фӕлӕ йӕ ӕххӕст дӕр скодтой. Фӕсивӕд университеты дуармӕ байгом кодтой иу чысыл фӕзуат. Уырдӕм адӕмӕй алкӕй бон дӕр уыдис зӕронд чингуытӕ ӕмӕ макулатурӕ ӕрбахӕссын. Акци аразджытӕ сты экологон змӕлд «Сансара» чи хуыйны, уыдоны активисттӕ. Ахӕм мадзал расидын сын бантыст фыццаг хатт ӕмӕ йӕм сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ахӕм акцитӕм алчидӕр йӕ хъус аздаха. Абон цы рымбырд кодтой, уыцы зӕронд гӕххӕттытӕ та арвитдзысты хауӕццӕгтӕ куыстгӕнӕг заводмӕ. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алкӕй бон дӕр у сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Проводим акцию со студентами. Мах ацы мадзал сарӕзтам Ассоциация зеленых вузов, зӕгъгӕ, уыдоны хъӕппӕрисимӕ бастӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет уыцы къордмӕ хаст ӕрцыд фӕндзӕм июны. Цыдӕриддӕр зӕронд гӕххӕттӕй ӕрӕмбырд кӕнӕм, уыдон ратдзыстӕм заводмӕ. Уым сӕ дыккаг хатт бакусдзысты. Чингуытӕй чи сбӕзза, уыдон махмӕ гӕсгӕ хорз сфидаудзысты уынджы библиотекӕты дӕр. Ахӕм акцитӕ фидӕны дӕр араздзыстӕм. Кӕй фӕнды немӕ кусын, табуафси.